Shalom, selamat pagi ngagai semua kitai. Uh, sebedau kitai bepun, uh, kitai belabuh uh, tau ngambi dini endur kitai duduk au. Ba depan tu agi bisi agi bisi nama nya puang awak ke lagi nyangka bala ti dudi lagi sida di belakang au. Kitai ngisi ngagai ke mua dulu. Okey, kitai enda deka berengkah enda lama da agi. Lalu enggau tu meri selamat pagi ngagai semua kitai. Ngelaluka semua penatai bala kitai pagi tu, baik kitai ti ba ditu indah bala ti enggau kitai nebaja gempuru nengah online kitai. Okey pagi tu bisi bala ti baru enggau kitai pagi tu. Bisi bala menyadi kitai ti baru nyin bala sida iya. Okey tempit jari ngagai sida iya kitai ngelaluka penatai sida iya. Puji ke nama Tuhan ulih enggau kami gempuru pagi tu. Awakka kitai sama-sama nama nya ulih muji nyembah Tuhan ditu. Okey jaku gerah kitai iya jaku gerah kitai. Okey bisi jaku gerah kitai. Okey baka selama okey tu aja uhh kitai bisi program untuk bala anak kitai aja children church aja VBS tu deka digaga. Okey sebarang berita lanjut iya kita ulih betaja ngagai bala cikgu uhh children church bala cikgu Sunday school tauka bala ketuai Sisazi tauka bala pengajar uhh sida Noni bala pengajar aja. Okey kita tau ngajung anak kita enti kita beminat. Ngajuang anak tau nanya sida yau lalu pengawa tu deka digaga uhh nyangka ku nadai lama agi tu au. Okey seterusnya nama agi pengawa kitai. Okey seterusnya program kitai baka selama uhh hari tiga kitai gempuru besampi mengkang bisi gempuru besampi ditu beransang semua bala kitai Awak kitai sama-sama enggau gempuru besampi ditu au. Lalu ke hari lima kitai gempuru Asrup nya baka biasa bala ti nadai dalam Asrup kita ulih enggau pastor debosi maya ke kena hari lima nya. Setiap hari lima iya bisi lalu bala kitai ti bisi Asrup ok awak ka kitai aja mengkang neruska Asrup kitai. Jangka ku nadai agi berita bukai kitai sepanjai ngagai bulan tu nyangka bulan ti baru ila kitai deka update nama pengawa kitai ti bukai au. Enggau tu aram kitai sama bediri. Ok ke aku mai kitai sama bediri sebedau kitai uhh berengkah pagi tu besampi. Ok sebedau nya aku deka macha aja jaku Tuhan ti ari Mazmur ti enti kitai bisi meda pagi tu pastor kitai bisi post sedia pastor kitai bisi post jaku Tuhan eda ba WhatsApp group kitai CBC. Aku deka macha nya ka kitai dulu au pagi tu. Ok iya nya diambi aku ba Mazmur 144 ayat satu ngagai dua, semilan ngagai sepuluh, 13 enggau 15. Ok puji ke Tuhan ti nyaga aku, Iya matih ka aku ngelaban munsuh lalu nyendia ka aku beperang. Iya nyadi penyaga enggau pengelepas aku ti dikarap ka aku meri aku pengelikun. Iya ngalahka semua bansa lalu ngasuh aku merintah sida. Aku deka nyanyi lagu ti baru ke Nuan, O Allah Taala, aku deka nebah belikan lalu belagu ke Nuan. Nuan ngasuh bala raja menang, lalu ngelepaska nembiak Nuan David. Awakka rumah setua kami penuh laban genap macham utai ti udah diketau. Awakka jelu bedus ba tanah kami beranak beribu iku. Lantang meh bansa ke nerima berekat nya, lantang meh mensia ti ngaku Allah Taala nyadika Tuhan sida iya. Awakka pagi tu kitai nyediaka ati kitai, kitai mai ba piring ti pemadu iya badas di endur kitai nyembah muji Tuhan pagi tu. Awakka nama utai ti fokus kitai ti bukai, awak kitai belajar merening fokus nyembah Tuhan kitai pagi tu. Aram kitai besampi. Aku ngiring kitai dalam sampi. Oh terima kasih Tuhan. Oh rabasandalabalabalabalabalabalabasiki. Oh rabasandalabalabalabalabasiki rabasandalabasiki. Haleluya Tuhan. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Pagi tu Tuhan Jesus, kami ngelaluka nuan Tuhan Jesus datai lalu bekereja dalam pengidup kami. Kami ngelaluka nuan Tuhan Jesus. Ida lebuh kami muji enggau nyembah nuan pagi tu Tuhan Jesus. Awakka Tuhan Jesus. Kami ngasai ke hadirat Nuan bekereja. Roh Kudus Nuan negu setiap pengidup kami Apai. Roh Kudus Nuan bekereja, idah bekereja nengah leka jaku Nuan mega Tuan Jesus. Awakka setiap leka jaku ti didinga kami Tuan Jesus, jaku nya ngangkat ke kami. Jaku nya Tuan Jesus mai pengidup ngagai kami. Jaku nya mengubah kami lalu jaku nya mega Tuan Jesus. Oh Tuan nguat ke pengarap kami Tuan Jesus. Apai, terima kasih. Kami besampi nyerahka empuru kami pagi tu jari Nuan. Ida setiap bala menyadi ba ditu Tuan Jesus. Baik bala bukai ti enggau kami gempuru Tuan. Nengah online ba dini-dini endur kami Tuhan. Apai, kami besampi awak Tuan bekereja, bekereja lalu terus bekereja Tuan Jesus. Nyerahka bala menyadi kami ti ngirim puji sembah. Ida setiap pengawa dikereja kami pagi tu Tuan Jesus. Awak kami ngasaika Tuhan, urapan Nuan ti baru enggau kami. Roh Kudus Nuan nurun ba setiap kami pagi tu Tuan Jesus, ba dini endur kami gempuru. Tuhan, terima kasih. Awakka nama Nuan dipuji, nama Nuan dikemesaika. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Patut kita Amen. menjadi. Haleluya. Tu meh ari ti udah digaga Tuhan. Aram kitai muji Iya, kitai ngerami. Haleluya. Oh. Terima kasih Tuhan. Oh. Meh ari ari ti udah digaga Tuhan aram kitai ngerami. Tu meh ari ari ti udah digaga Tuhan aram kitai ngerami. Puji Tuhan ngerami. Puji Tuhan. Hai ngerami. Ngerami puji Tuhan. Aram ngerami. Ngerami muji ya. Ngerami. Ngerami muji Tuhan. Aram ngerami. Ngerami muji ya. Amen. Haleluya. Senyumnya mana? Tu meh ari ari ti udah digaga Tuhan aram kitai ngerami. Tu meh ari tu meh ari ari ti udah digaga Tuhan aram kitai ngerami. Puji Tuhan. Jesus, Nuan Raja semua bansa. Jesus, kami manggai, kami ngelempai pengarap kami ngagai Nuan siko aja Tuhan. Terima kasih Tuhan ke pemanah Nuan. Setiap penghidup kami. Haleluya. Oh, oh. Terima kasih Jesus. Kaulah kekuatanku ya Tuhan. Engkaulah kekuatanku. Tempat perlindunganku. Walau badai menerpa, aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah, sebab kau sertaku. Mari kita katakan kepada Tuhan Yesus kita. Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku. Walau badai menerpa, aku tak akan goyah. Padamu kami berlindung. Oh. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan. Bumi dan syurga menyanyikan kemuliaan namamu. Hosana. Haleluya, haleluya. Kau yang layak Tuhan. Haleluya. Ya Tuhan, terima kasih Tuhan. Oh, namamu besar Tuhan. Engkau yang layak kami sembah Tuhan. Engkau yang layak kami puji Tuhan. Dan Engkaulah Raja di atas segala raja Tuhan. Oh, terima kasih Tuhan. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Dan segi amai Tuhan, Nuan dan patut kami puji Tuhan. Nuan dan layak kami sembah Tuhan Jesus. Semina Nuan siku aja Tuhan. Beri kemuliaan kita ngagai Tuhan. Ya meh Raja kita. Haleluya. Oh haleluya Jesus. Oh rabasadalam. Dalam hadirat Tuhan mega kita deka nyedia ke ati kita. Kita deka meri persembahan ngagai Tuhan. Kita deka meri piring ti bau rengut ngagai Tuhan. Kita belagu-lagu sekali tu lagi. Haleluya Jesus. Haleluya. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan, bumi dan syurga menyanyikan kemuliaan namamu. Hosana, Hosana, layak dipuji disembah, Kau layak bertahta dulu sekarang dan selamanya, Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Layak dipuji disembah, Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan selamanya, Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Haleluya. Haleluya. Oh, namamu besar. Haleluya. Kau yang layak Namamu besar termulia. Namamu besar termulia. Besar termulia Jesus. Haleluya. Nama di atas segala nama, Jesus Kristus termulia. Nama yang indah, sangat sempurna kaulah Yesus. Namamu besar Haleluya Jesus. Haleluya Tuhan. Apai terima kasih Tuhan. Ya Tuhan, Nuan dang yang layak Tuhan Jesus. Nuan dang layak terima semua puji. Laban nama Nuan Tuhan besai ari atas semua ya. Idah nama Nuan tinggi ari atas semua ya. Nadai utai tu ulih manding nama Nuan Tuhan Jesus. Aja Jesus ti jadi ke raja kami. Jesus ti jadi ke pemenang. Apai terima kasih. Lalu kami besampi Tuhan Jesus. Terima kasih ke Tuhan Jesus. Oh piring pemeri tu Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih Tuhan Jesus. Ngagai bala ti udah ngenjuk ke Tuhan Jesus. Apai Tuhan deka merkat ke piring pemeri tu Tuhan Jesus. Tuhan deka merkat ke setiap Tuhan Jesus. Oh, ti ngenjuk Tuhan Jesus. Kau belipat kali ganda. ganda. Awak ke Tuhan Jesus pemeri tu Tuhan Jesus dikena kami ngemesai ngemulia ke perintah Nuan. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Terpuji meh nama Nuan, ketinggi meh nama Nuan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Beri puji ngagai Tuhan kitai. Haleluya. Haleluya. Kitai ulih duduk. Okey sebedau kitai eh, ngangau ke pastor, kitai ngangau ke children church pagi tu. Kitai deka besampi ke sida ya. Enggau ngangau ke bala cikgu mega, cikgu ti ngajar sida ya. Au. Bala pengajar, bala nembiak kitai, anak kitai. Okey. Wah, nya sempoi tu. Okey. Nah, semak kita okey, semak kita okey eh. Kita okey, kita okey. Nah, ditu kita. Semak kita okey. Kita okey, kita okey. Nah. Okey, okey bisi. Okey, agi bisi. Okey, aram kita ini uh, niri ke jari kita, kita berkat ke bala anak-anak kita pagi tu sebedau sida ya ngagai Children Church. Apai, terima kasih ya Tuhan Jesus. Nuan meda Tuhan Jesus, tu aja anak nuan Tuhan Jesus. Apai, kami besampi Tuhan Jesus, kami nyerahka setiap iku sida jari nuan, nuan enda meda sida agi mit Tuhan Jesus, tang nuan meda ati sida Tuhan Jesus. Lalu apai kami besampi Tuhan Jesus pagi tu, kami nyerahka setiap iku bala anak tu Tuhan chari nuan. Ida lebuh sida iya ngagai sekula minggu Tuhan Jesus belajar ke leka jaku nuan Tuhan. Apai, sampi kami Tuhan, awak ke leka jaku iya ari mit terus ditanam ba pengidup sida iya. Lalu Tuhan Jesus sida mega nyadika berkat nuan Tuhan Jesus. Oh ba dini endur sida iya Tuhan. Berkat sida pengerai sida iya. Berkat ke sida mega Tuhan Jesus. Oh dalam semua ba pelajar sida mega Tuhan Jesus. Apa indai sida mega lalu kami nyerah ke bala pengajar Sunday Children Church jari nuan. Nuan berkat ke setiap iku sida mega Tuhan. Beri penemu lebuh sida ti ngajar bala anak ka tu Tuhan Jesus. Awak ka Tuhan Jesus jaku nuan nya amai idup dalam pengidup bala anak kami. Terima kasih Tuhan. Tu meh generasi nuan. Terima kasih Apai. Kami nyerah semua tu dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Kami dah besampi. Amen. Amen ke bagat. Okey. Okey, beri uh, selamat pagi sekali lagi ngagai kitai pagi tu. Jangka ba tadi bala kitai ba bedau bisi datai lalu enggau tu ngelalu ke semua bala kitai pagi tu. Sekali lagi bayak kitai ba hall tu uh, Ti kitai bisi meda dia bala pangan kitai ke lama enda tepeda kitai semak dia tabi jari sida yau. Lalu ngelalu ke sekali agi kitai gempuru enggau kitai gempuru pagi tu bayak ba ditu enggau ba hall. Tuhan berekat ke kitai. Enggau enda muai masa pagi tu aku ngangau ke senior pastor kitai iya deka mai jaku ajar ngagai kitai pagi tu. Ya pastor. Beri tepuk jari ngagai pastor kitai. Haleluya. Padah urang sepiak Tuhan kitai badas. Pemadas iya meruan belama iya. Amen. Haleluya. Lambai ke jari sapa ngasai ke pemanah Tuhan. Wow, cukup balat manah, cukup balat manah Tuhan kitai. Amen. Amen. Lah ngagai tiap iku orang ti ngelempai manggai ke pengidup sida ngagai Tuhan. Wow, Tuhan cukup luar biasa. Amen. So uh, kesaksian demalam aku besampi ke orang siku meri counseling lalu pagi tu ya meri meri leka jaku pastor terima kasih malam demalam ku ya ngelama tu ya nantu ulih tinduk laban mayuh macam ti ngachau demalam ya madah terima kasih cukup jenak aku tinduk demalam wow Tuhan kita badas amin amen Padang urus pia, Tuhan kitai badas. Wah, pemadas Tuhan enggau kitai bela maya. Aku deka nyambung uh, ajal aku ti uh, berapa minggu ti ke udah ya uh, ba minggu sebedau ya la, minggu nyin nyin kemari ya nya menyadi kita John dari Pastor John dari Amerika lalu minggu nyin kemari ya nya menyadi kita Jonathan Pastor Reverend Jonathan dari Amerika mega lalu tai ti badas diajar sida ya Lalu siti utai ke mengkang dikingat ke aku belama, iya nya lebih agi ajal pasal Jonathan minggu siti nya kemari, enti kitai meda rumah hangus, ya kitai bisi dua iti hos, ya siti binjin, siti ai, siti ni ti ka dijengkau kitai. Ai nya ngagai orang ti amat manah tang mayuh endal ka endal ngambi binjin kedua iya dah. So enti ngambi binjin nama penyadi rumah dah. Udah iya angus, angus agi meh iya dah. Iya nya ke jaku semak kitai. Udah iya chelum dipukung ke enggau alung dah. Nama penyadi dah. Udah iya labuh ditinggang enggau enggau lesung. Okay, so bala anak kena nemu istilah jaku kitai Iban nya belajar lari au. Okay, sapa enda nemu ti ku aku? Semua nemu magang? Pia aja dah. Okay, sapa enda nemu diri-diri ke aku? Okay. Okay, so legi nanya ba ba aun lagi au. Udah chelum dipukung ke enggau alung. Udah labuh ditinggang ke enggau lesung. Reti nya udah pedis dikemedis ke agi dah. Ya, udah pedis dikejaku ke agi dah. Nama mutah dah udah utai ti nyadi ne ya. So ba kitai awakka kitai ngasaika pengerindu Tuhan enggau kitai. Ba dua minggu, tiga minggu ti dulu aku bejaku pasal lima iti utai ti ditemu kitai pasal Allah Taala. Nombor satu, Allah Taala kitai Allah Taala ti bekuasa. Padang terus pia, Allah Taala kitai Allah Taala ti bekuasa. Nombor dua, Allah Taala kitai Allah ti kudus. Padang terus pia, Allah ti kudus. Amin. Allah Taala kitai ti dikelala dalam nama Jesus, ya Allah Taala ti kudus lalu deka meda anak iya diau kudus. Ketiga, nama tu dipelajar kitai? Allah Taala nya Allah Taala ti manah. Ya, tadi kitai menyaksika pemanah Tuhan. Iya manah enggau kitai belama-lama iya. Pengerindu iya endang meruan. Baik nya ba renggat tubuh kitai, anak uchu kitai, tu pemanah Tuhan diasai ngagai kitai. Nombor empat, nama tu dipelajar kitai nombor empat, ya Tuhan kitai bisi ba dini-dini endur. Sebut leka jaku ba dini-dini endur. Okay. Now, bayak kitai ba gerija tauka ba rumah. Bayak ke kitai benung besekula tauka benung bekereja. Bayak ke kitai tinduk tauka dani. Bayak nya siang Tauka malam, Tuhan kitai bisi di dia. Bayak nuan belum benung nyelam nimbak ikan baka aging suba. Okay. Tuhan mega enggau iya kitai dia. Amat enda? Ya, Tuhan enda ninggalka kitai. Pengasih Tuhan dini enggau kitai dini-dini endul. Iya enda tinduk, iya enda ngantuk. Padang urus piak, Tuhan aku enda tinduk. Tuhan aku enda ngantuk. Okay. Ba tiban nya kita udah belajar ke nya. Ya. Now, tujuh iti jaku enda sebutlah ke jaku enda. Okay. Ba Tuhan. Okay. Tujuh iti jaku enda ba Tuhan. Nombor satu, Okay, kitai mega udah belajar satu ngagai tiga ti enda salah ingat ko, okay. Nombor satu, nadai penanggul ti enda ulih diputar ke Tuhan. Amin. Padah ngurus pia, nadai penanggul ti enda ulih diputar ke Tuhan. Bah nama reti leka jaku tu dah? Reti leka jaku nya, ba Tuhan nadai utai ti enda ulih, nadai utai ti mustahil. Okay? Ba Tuhan semua utai ulih dikereja Iya. Tang nama utai ke dipinta Iya ba kitai? Sebedau nya, aku nyebut, leka jaku ti penudi endal disebut Tuhan Jesus lebuh Iya mati ba kayu regang iya nya nama? Udah habis. Nama reti leka jaku udah habis? Dom, nama reti jaku udah habis? Cok. Ha? Betul. Betul gak? Betul nya ama. It is finished. Amai gak? ya. Udah habis, udah siap, udah genap. Amin. Udah temuk. Ya, tembu reti nya semua pengawa iya nama tu utai ke udah tembu. Ingat, iya dianjung Apai ngagai dunya tu, Apai di serega dianjung ngagai dunya tu, lalu leka jaku tadi udah tembu. Nama utai ke udah tembu? Pengawa iya ti ngalahka semua kuasa pemetang. Amin. Pengawa iya ti ngalahka semua kuasa dosa. Pengawa iya ti ngalahka semua kuasa sumpah. Pengawa iya ti ngalahka semua kuasa penyakit. Pengawa iya ti sebut aja iya ti nyadi road block pejalai pengidup kitai, semua udah dialahka Tuhan Jesus. Amin. Poin nombor satu. Ba Tuhan nadai utai enda ulih deputalka Iya. Nama utai ke dipinta Iya ba kitai? Utai ke dipinta ba kitai, kitai mesti ngelempai manggai ke pengarap kitai ba Iya ti udah ngenemuka pengawa Iya. Amin. Ba Tuhan Jesus ti udah ngenemuka pengawa Iya. Bisi orang ninga aku? Nah, ka belajar English baka nge dom tadi. Ya. Finishing work. Jesus udah udah beres, okay. Udah finish, udah habis. Amin. So pengawa enggau kitai, Kitai semina mangai ngelempai ke pengarap kitai ba Iya. Dinga tu, ba kitai mensia jauh leka jaku abis nya. Da malam aku madah ngagai bakih tu. Asal kitai ba dunya tu ku madah enggau iya, endang amat asal kaki kitai agi berindik ba ba bumi tu, ba tanah tu. Kitai nempuh mayuh macham utai. Amat enda? Baik nya ba pengerai, baik nya ba ruang bilik, baik nya ba kaul, baik nya ba endur kereja, hundred percent kitai betempuh enggau utai. Nadai orang nyebut, emm aku nadai kala betempuh enggau penusah nya bula iya nya. Padang urang sepiak anang bula. Amat enda? Ya. Indah kitai bumai mega, indah kitai nyumai mega betempuh enggau utai amat enda. Aku nguring teluk aja nu kena betu ke nya. Amat enda? You see? Now, nama reti utai tu ke aku tu dah? Utai ti ku aku iya nya tu, Endang amat ba kitai ti diau ba dunya tu menang nempuh utai. Tang siti utai ti nyelai ba kitai. Ingat, wow, chukup manah leka jaku ti ajar pasal Jonathan. Dulu suba lebuh kitai nadai Allah Taala, endang amat iya kuasa pengidup ti lama ti bekuasa. Pengidup ti lama minjau jaku orang putih jaku Iban kena kundim. Padang lu sepiak kena kundim. Bisi jaku kita Iban kena kundim? Bisi ke nadai? Ha? Aku ninga bela bejalai semua pasal apu udah udah kundim muto nya kenu ko. Ya, pandai kita Iban jaku orang putih tang jaku Iban ga begulai dia dah. Nah ya, Dulu suba endang amat kitai kena kundim. Ya, endang amat. Reti jaku nya, lebuh kitai dituntung ulih penusah, kitai nadai daya ulih ngalahka iya. Kenu ku kitai laban maya nya kitai kena kundim, sapa ti kundim iya? Kuasa pemetang. Kenu ku kitai, lebuh kena ditempuh utai nya, apu ngagai orang setak nyin bisa enggau orang nyin dah. Nemu begama kin ga. Ada sebut orang nyin apo kena mansa utai mayuh mata macam utai mansa nya dah. Ndai ah, cabut cabut. Nama beri kupah au. Bisi kedua nya manang ula, mayuh agi ke manang ula dah. Okay, minta duit ke mayuh agi kan. Okay, now utai ti ku aku iya nya tu. Dinga saut ba puin nombor satu. Pengidup kitai endang amat suba nadai penulung. Tang ba saat kitai udah nerima Tuhan Jesus, Roh Kudus enggau kitai. Padang urang sepiak, Roh Kudus enggau kitai. Padah baru, Roh Kudus enggau kitai. Nama peranan Roh Kudus nya dah? Nama pengawa iya dah? Pengawa iya nerang ngagai kitai, madah ngagai kitai pasal penemu pengawa Jesus Kristus ba regang ti nyebut udah beres. Udah abis. Endang amat lebuh kitai betempuh enggau utai kitai nadai daya. Tang iya kitai bisi daya lebuh kitai manggaika pengidup kitai ba Jesus. Deh, nemu tu aku bisi bida dua iti tu enda? Minjau jaku dom tadi, there's a difference in this. Betul dom? Yes. okay, bisi bida ba dua iti tu. Amin. Bidai ke suba lebuh betempuh ngutai nadai daya. Udah maku tu. Abis maku tu. That, that's the end of my world. Ko nok ko. Kala ninga jaku nya. Abis maku tu dah. Okay. Tang ba kitai ti nemu Tuhan. No. Aku madah ngagai bakih aku uh, demalam. Aku madah ngagai ya. Puji Tuhan nuan kena tuntung utai tu. Penusah ti balat besai tu. Enti nuan enda dituntung oleh penusah besai tu, kada nemu Tuhan dek dah. Kada ka mutal pengidup ngagai Tuhan dah. Dini nu yang mutal? Mutal lalu rindu bemain enggau dosa. Nya nu nyadika permainan sida iya. Nyadika ngerindang ati orang ti ba dunya tu. Hei hei. Tang lebuh ida betempuh enggau utai, wow diatu aku sedar tu chun-chun baka nama nya um hammer um tukul ti besai. Ya, tukul ti besai nukul iya. Wow, uh sedar aku diatu amat neh neh. Pengawa aku suba salah. Pengawa aku suba enda betul. Aku datai ngagai nuan Tuhan. Iya meri janji ti disemaya ke iya terus datai ngagai kitai. Jaku ajal aku anang nganti tukul datai baru datai ngagai iya. Halo bisi orang ninga aku? Anang nganti nama? Anang nganti tukul datai. Okey, reti jaku nya kitai datai ngagai Tuhan belama. Ngelempai manggai ke pengidup kitai ngagai Tuhan. Amin. Amin. Lalu lebuh kitai ngelempai manggai, pengarap kitai ba iya, ingat leka jaku. Ba Tuhan nadai utai enda ulih diputarka iya. Ba Tuhan nadai utai mustahil. Ba Tuhan, semua utai ulih diputar. Nya ti ngasuh kitai ukai nyadi mangsa tang nyadi pemenang. Padang urus pia, aku ukai nyadi mangsa tang nyadi pemenang. Amin. Sebut, tang nyadi pemenang. Nya kebuah jaku Tuhan madah, semua utai ke ditempuh enggau kitai. All things work together for good to those who love him. Semua utai pulai ke manah, pulai ke pemanah ngagai orang ti rindu ke iya. Wow. Now, utai ti betempuh enggau kitai nya pulai ke pemanah pengidup kitai. Ngasuh kitai Semak sesemak enggau Tuhan. Padah ngurus piak. Semak sesemak enggau Tuhan. Ukai baka lagu orang ba dunya tu anda nitih ke nya au. Semak sesemak nya enggau lain bukai nya dah. Ngi kitai tu ngena jaku ti sama tang reti tang tuju iya ngagai Allah Taala kitai. Amin. Semak sesemak ngagai Allah Taala kitai. Pulai ngagai pun kitai. Nama reti iya Kristian? Kaul ti idup enggau Tuhan ti ke idup. Diatu kitai ti semak sesemak enggau Tuhan. Kitai bisi kaul rapat serapat enggau Tuhan. Lebuh kitai semak sesemak, rapat serapat enggau Tuhan, nama utai ti manah kitai nemu isi ati Tuhan ba kitai. Tuhan deka madah, God will reveal His heart, His love unto you. Tuhan deka ngayan, nerang, madah, jaku laut mendedahkan kasih sayangnya, pengerindu iya ngagai kitai. Laban Tuhan nang rindu. Amat enda? Nah, lebuh kitai semak, sesemak, semak, sesemak, nya ti ngasuh kitai ngai jauh padah ngurus piak ngai jauh. Okey, ngai jauh ari sapa? Ngai jauh ari Tuhan. Danti-anti kitai hari Minggu datai. Amat enda? Danti-anti kitai kitai begumpuru nama kebuah? Enggai jauh. Ni anak ku Matthew. Belakang ngaga lagu enggai jauh. Okey. Au. Ulih ka? Okey, udah ha. Tuhan aku enggai jauh ari nuan. Ya. Am, amai enda nya ti ngasuh kitai laban semak sesemak nya ti ngasuh kitai ngena leka jaku orang fall in love. Ah siti da lagu au fall in love. Okey. ya ti jatuh cinta enggau Tuhan. Amin. Bisi orang ninga? Yes. Kitai ti enda jatuh cinta enggau Tuhan, dinga tu. Nadai dalih ngaga dalih enggai datai ngagai iya. Padah ngurus pia, anang baka orang nyin jauh dian pia. Okey, iya ngiga ngiga perati nya kebuah aku ngena leka jaku duit ti tu kena aku belama. Iya ngiga ruang enggau peluang dikena iya ngenatai ke derempu ngagai Tuhan. Amen. Besulu enggau Tuhan laban iya semak sesemak. Laban iya nemu isi tu ati Tuhan. Aku ka enda ngena betundi ngena leka jaku tu tang tu ngena manah ya sapa kala jatuh cinta. Awen di dulu awen diri ke jari ya. Okey. Okey. Kita kitai nyengkaum pastor okey. Ya. Kitai ti pernah jatuh cinta. Maya zaman aku kelia nadai handphone. Tang zaman kami kelia betulis. Ya. Aku ba Singapore, girlfriend aku ba Kuching. Betulis surat. Nganti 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 nama nya love letter nya datai. Kadang-kadang ngi kedua iya tau ukai nguai sulu aku lah. Ngi kedua iya bisi puda bau rengut. Nya kelia nya amai cerita orang tuai diatu nang dikumbai kita oh that is old school. Okay. Tang nang amat. Betul Pak Jem? Ada bau wangi kah? Ada. Okey. Ah. Nang amat. Yes. No, nama kebuah. Laban dia jatuh cinta wai. Amat nak. Sebab kita itu jatuh cinta dengan Jesus dah. Ya. Kita ngiga dalih ngai datai ngagai iya? No. Kikai kita ngiga ruang, ngiga peluang. Laban tadi aku nyebut kitai semak, sesemak. Iya mencurahkan kasih sayangnya, hati iya ngagai kitai. Lebuh iya mencurahkan muka ati iya, kitai mega muka ati kitai. So nama utai ti nyadi? Dua hati yang terbuka. Nama nyadi? Awan nama nyadi? Besatup. Manah mai jaku nya, enda lama ku nanya. Besatup nya iya. Ya, lebuh iya besatup nama reti jaku nya dah? Ya. Uji ingal agi, lebuh iya besatup nama reti nya dah? Nyadi siti, tu leka jaku orang putih they have intimate relationship. Bisi kaul ti rapat. Kristian, nembiak Tuhan ti bisi kaul enggau Tuhan, iya ti rapat, sida iya deka mansut buah ti lebat. Dini kitai meda nya Injil John 15. Kitai deka ngemansutka nama? Buah ti lebat, ti rap, ti ya beduyun-duyun. Wow. Nya alai dinga leka jaku nombor satu enda tadi nadai penanggul ti enda ulih diputarka ulih Tuhan. Nombor dua, Tuhan enda ninggal tauka ngelengkaka kitai. Aram kitai macha nya begulai. Satu, dua, tiga. Tuhan enda ninggalka tauka ngelengkaka kitai kediri. Bacha referen nya. Okey. Leka jaku Tuhan dia madah, Aku enggai sekali-kali ninggalka kita tauka ngelengkaka kita. Perati leka jaku nya ba Hebrew 13 ayat 15 b. Iya enggai sekali-kali ngelengkaka kitai. Padah ngurus pia, Tuhan aku enggai sekali-kali ngelengkaka aku. Nama reti leka jaku nya enggai sekali-kali? Nama reti jaku nya? Mayuh amai lagu dasuh aku gaga dek tiu. Okey. Aku enggai ngelengka ke nuan pia, enggai sekali-kali ya. Okey. Ya, enggai sekali-kali. Nama reti jaku nya? Semua kita Iban magang ditu kan? Okey, aku nanya sekali da. Nama reti leka jaku enggai sekali-kali? Atau ke enggai ngelengka lah. Ha? Enggai ngelengka. Nama reti jaku enggai ngelengka? Enggai ninggal. Aku nanya pastor, pastor pandai pakal kan? Lebuh seduai ya, wai sulu ya. Ya, lebuh lebuh seduai wai sulu ya berasuk ke nama tinchin nama tali semaya. Pastor, nama tali semaya kemari? Aku enggai ngelengka. Ah, aku enggai ngelengka. Hei, bisi orang ninga aku? Ya, bos Clay, nama semaya seduai kemari? Aku enggai ngelengka kan? Bayak nya dalam dalam pem, pem, uh, penyakit. Aha, sitik dah dalam ya, dalam penusah. Penusah, sitik nya dalam penyakit atau ke penusah, nama udah nya. Ya, iya ngai ngelengka ke pangan diri. Amin. Amat enda? Nah, tu terkumai orang putih covenant. Sebut ke jaku covenant. Tauka tali semaya. Nanggam tali semaya. Allah Taala kitai Jesus Kena nanggam sempekat baru nya, Iya enda ngelengkaka kitai. Darah Jesus nanggam nya begulai. Tang ba kitai ba dunya tu amat tinchin kena nanggam kitai begulai. Tang Allah Taala darah Jesus kena nanggam kitai begulai enggau Iya, madahka Iya enda ngelengkaka kitai. Amin. Iya madah nama? Iya enda ngelengka ke kitai. Reti jaku iya enda ngelengka dalam penusah ti dilalui, ti ditengah ditujah kitai, Tuhan bisi enggau kitai dia. Anang sebaka orang kedua iya. Padah anang baka orang kedua iya. Semina lebuh iya senang aja iya. Oh, Tuhan wai sulu aku. Tang atauka kedua iya enda ingatka Tuhan kini. Laban jaku orang putih too overwhelmed with blessing. Therefore, he or she cannot handle that blessing. Tang bisi kedua iya lebuh maya pedis baru datai ngagai Tuhan. Kan? Ajar aku pagi tu. Maya pedis, maya senang. Maya malam, maya siang. Bayak nuan besekula tauka bekereja, kitai datai ngagai Iya. Leka jaku Iya enda ninggal, enda ngelengka. Dua iti tu, dua iti jalai, two ways. Padah ngurus piak dua iti jalai. Enggai nyadi pastor aja nyebut, aku enggai ngelengka ke wai nuan wai sulu. Tang wai sulu, mm Enda. Wai sulu mega nimbal jaku, aku mega enggai ngelengka ke nuan. Dua iti jari kan? Siti jari ulih betepuk kah? Atau jaku kitai ditu kitai kitai ditu siti jari ulih betak bepapak ka? Enda ulih kan? Ulih betempap ka? Nama nguna ida? Dua iti jari. Bekenya mega enggau Allah Taala. Lebuh Allah Taala nyebut aku enggai ngelengka ke nuan. Tang nuan bisi siti utai enda enda tegu Tuhan ba kitai. Padah siti utai ti enda ditegu Tuhan. Pandai aun neh. Nang amat peneka will W I L L tauka kehendak reti nya pilihan kitai empu. Siti utai ti no, tu nyu limpang mimit tang kena mulai ke pengingat kita. Nama kebuah ba ba sempekat ba pemungkal nama kebuah Tuhan ngengkah ke kayu dua iti kayu dia. Okay, dua iti kayu. Tuhan madah ngagai Adam, anang sekali-kali nuan ngambi kayu nya. Enti nuan makai ari buah nya, nuan deka mati. Okay, nuan deka mati. Aku nanya kita, nama kebuah nama kebuah Tuhan ngengkahka kayu nya ba kebun Eden? Adakah kena manjuk Adam? Nama kebuah? Wow. Best anak tu nah pandai meh jawab. Okey, nang amat. That is just a simple test. Madah ke pasal adakah Adamnya amat-amat pengabis ati rindu ke iya. Ya. Iya semina mat nunjuk anang negu nya. Adakah Adam memberontak tauka ngasi? Simple aja anang makai nya. Sitan melit iya ngena leka jaku nya. Sitan apai pemelit. Nemu jaku belit? Ya, melit nama reti jaku nya? Apai penipu. Apai penipu. Iya ngena leka jaku nya ngeluit jaku nya. Oh nang amat ja ja enti nuan makai nya nuan deka pintal baka Tuhan kenu ko. Ya, nuan deka nemu utai lebih agi. Nuan deka nemu utai baka Tuhan. Sitan melit. Now, jaku tanya dia, nama utai kena ditegu oleh utai ke nak utai ke dipadah Tuhan dia, utai ke iya nya pilihan kitai. Iya nya pilihan kitai datai ngagai Iya. Iya nya pilihan kitai ti enggai ngelengkaka Iya. Tuhan nyebut aku enggai ngelengkaka nuan. Ti enti nuan nulak Iya, Tuhan nadai daya. Nya pilihan nuan empu nulak Iya. Amat enda? Amat enda? Aha. So, lebuh kitai bisi nemu pengamat leka jaku tu, Tuhan enggai ngelengkaka aku, aku mega enggai ngelengkaka Tuhan. Amin. Tuhan nyebut, nuan anak aku, aku anak Tuhan. Pia ko kitai kan? Tuhan nyebut, aku Allah Taala nuan. Allah Taala nuan Allah Taala aku. Amat enda? Nemu dua iti tu kan? Yes. So, menyadi dalam Tuhan, kena kitai ngenalam ke leka jaku puin nombor dua tu. Tu iya nya dua iti. Tuhan nyebut, aku enda ninggal ke nuan. Aku enda ngelengka ke nuan. Lalu kitai madah Tuhan, Tuhan aku enggai ninggal ke nuan. Aku enda ngelengka ke nuan. Amin. Reti nya kitai deka enggau iya belama-lama. Poin nombor tiga. Nama poin nombor tiga? Aram kitai macha begulai. Satu, dua, tiga. Iya enda ngengkahka kitai ba keadaan ti dikemaluka tauka dikemaruhka. Leka jaku ba Joel, leka jaku dia madah, I will never put you to a shame. Reti jaku nya Tuhan enda sekali-kali ngemaruhka kitai. Tuhan enda sekali-kali nya ngemaluka kitai. Amin. Nama iya ti dipegai kitai, nama iya ti dibai kitai kin kitu, nama sapa? Nama Jesus, kemuliaan iya ti enggau kitai. Amin. Yes. Nya kebuah iya nyebut, iya nyebut iya Pinta ngagai Apai dalam nama Aku, Apai deka meri awakka pulai kemulia Iya. Amin. So nama reti leka jaku tu dah? Kelala mah jaku tu. Tuhan enda ngawa ke nuan kediri. Tuhan enda ngemalu ke nuan. Tuhan enda ngemaruh ke nuan. Amin. Iya deka ngangkat, Iya deka nyungkak, Iya deka niri ke pengidup nuan. He will never put you into a shame. Ya, Tuhan kitai. Tuhan ti deka meda. Nama ke dipegai kitai dimuliaka. Nama Jesus diketinggika nengah Anak Iya. Amin. Nengah sapa? Nengah Anak Iya. Nya kebuah nemu tiga leka jaku ditu madah. Leka jaku ingat. Padah ngurus pia, Tuhan enda ngemaluka aku. Okay. Dom, dalam English, nama tadi Tuhan enda nama? God will never put me to to shame. Ya, shame. Tuhan enda ngemaluka aku. Amin. Tuhan enda ngemalu kitai. He Tuhan cukup badas enggau kitai. Iya deka meda. Reti jaku nya, iya deka meda. Pemenang kitai. We are overcomers. Padah enggau sepiak, kitai overcomers. Nama nama reti jaku overcomers? Pemenang. Padah enggau sepiak, nuan pemenang. Ingal agi, nuan pemenang. Amen. Ingal agi, nuan pemenang. Nuan ukai nyadi mangsa. Tang nyadi pemenang. Amen. So kitai tu ba Tuhan ukai nyadi mangsa pengelemi kitai, ukai nyadi mangsa kuasa pemetang, ukai nyadi mangsa utai ti ngelingi kitai, utai ti ba dunya tu ukai. Tuhan deka meri kitai pemenang. He will never put you into a shame. Iya enda sekali-kali ngemaluka nuan. Tang Iya deka meda nengah pengidup nuan ngasuh ati Apai temegah. Padah enggau sepiak, temegah. Lebuh Apai meda kitai, ati Apai kitai temegah. Amen. Ukai meda malu, ukai. Tang Iya temegah meda kitai. Ya. Tuhan temegah meda anak iya. Nombor empat. Okay. Nama utai dipeda nombor empat. Aram kitai macha begulai. Satu, dua, tiga. Iya enda bekunsi ke mulia iya enggau mensia. Ha, perati jaku tu. Tuhan enda sekali-kali deka bekunsi ke mulia iya enggau kitai mensia. Ya, anang sekali-kali ngambi kredit ke diri empu. Padang urus pia anang sekali-kali ngambi kredit kediri empu. Nya jaku orang putih kredit nya dah. No jaku Iban kredit ko kita. Nama reti jaku nya dah? Ya. Anang ngambi mulia ke diri empu, anang nguji diri empu. Oh enti nadai aku tadi nadai utai nya da kereja. Emm. Ya, enti nadai iya. Utai ke dipelajar kitai ditu, iya nya kitai mesti ngemaruhka diri. Padah ngurus pia, maruhka diri. Ingal agi ngemaruhka diri. Laban Tuhan enggai bekunsika mulia iya enggau mensia. Orang ti patut dimulia iya nya semina Jesus Kristus siku aja. Amen. Orang ti patut diketinggika semina Jesus Kristus siku aja, ukai mensia. Sitan. Ketuai Sitan ti nyadi puji enggau sembah ba serega maya nya, okey. Nama iya Lucifer. Tang lebuh iya muji, nyembah amat pandai iya. Ya, indah ba serega iya pandai. Landik semua. Tang dia idung tudah tuai enti ku ngena istilah kitai ba menua Asia tu nu kembai sekembai. Enti enggi orang putih nu munjung semunjung. Nama reti jaku nya? Ha? Ya, bangga nama agi? Sumbung nama agi? Angkuh sama. Okey, bangga ke diri, angkuh, sumbung, deka ngeninggi ke diri. Ya, ke deka ninggi, ya deka nama. Nama. Ya. Okey, status. Status pak. Okey, ada status. Okey. Nah, tang Tuhan jaku Tuhan badah. Dinga tu. Iya enggai bekunsi kemulia enggau kitai. Iya deka ke kitai ngemaruhka diri belama iya. So ajal kitai ba gerija kitai tu, ya, kitai belajar ngemaruhka diri ngagai pangan diri, apatah lagi ngagai Tuhan. Amen. Amen. Laban Tuhan benci enggau orang ti tinggi ati. Tang iya rindu ngagai ngagai orang ti ngemaruhka diri. Amen. Ti ngemaruhka diri. Nya alai aku rindu ngena istilah ti ajar pasal Jonathan lebuh bisi nama nya penanggul. Anang ngambi binjin tang kitai ngambi hos ai kena madam ke iya. Jampat-jampat madam ke iya. Anang jampat-jampat ngambi binjin lalu manyah iya. Nama penyadi angus rumah kitai. Padang urang sepiak anang ngasuh rumah angus. Okey. Tang iya ti lei amat ngasuh rumah angus ah. Amat enda? Iya ti beli enggai ninga jaku ajar ah. Iya enda melebih ari aku. Oh oh. Kala ninga utai bunyi nya? Ya. Tang iya ti pintar beterima kasih ngagai ajar. Amat enda? Iya ti pintar beterima kasih ngagai ajar. Iya ti beli nganu orang ti ngajar iya. Ya. Iya ti beli nganu orang ti ngajar iya. So, utai ke belajar kitai begulai. Awakka kitai amat-amat ngemaruhka diri nemu sapa Tuhan kitai. Anang bekunsika mulia Iya. Poin yang kelima. Satu, dua, tiga. Iya. Aha. Munyi ku sida sedikit sebanyak udah disentuh tadi, okey. Ya, iya enda ngelanggar. Iya enda mutus ke semaya iya. He will never break his covenant. Ya, iya enda enda mutus. Iya enda padah ngurus pia, enda ngelanggar semaya iya. Nya alai terima kasih ngagai brother Boss Clay. Iya nanya, Pastor, nama reti leka jaku tu ba WhatsApp kitai? Leka jaku dia, nama utai ke semaya kitai, kitai mesti ngereja iya. Au, au, enda, enda. Amat enda? Enti kitai udah besemaya, enda ngereja nya, nya dikumbai au belau. Padahal wang sepiak anang nyadi au belau. Nya mega istilah iya, mulut nyebut au, patung enda, enda nyaut. Nama reti jaku nya dah? Ula. Ya, Tuhan bisi manang ula ka? Nadai. Ba Tuhan amat magang. Nya alai au mesti au. Anang sekali-kali lebuh kita bejanji enggau orang, aku besumpah kenu ko. Apai. Ya. Lebih agi, aha. Ka nal ke benundi orang ke bujang dah. Okey. Lebuh siku tu ka ke siku nya ngambi, ila oh aku besumpah ka ke nuan. Ya, aku besumpah meli utai tu ila ke nuan. Apai semua utai ngena jaku sumpah iya. Tang udah iya jadi jauh sumpah iya nunda ingat iya. Amat enda? Ya. Padah ngurus pia aku ukai baka sanu pia. Orang jauh okey. Aku kena baka orang jauh nian okey. Okey. So leka jaku leka jaku ditu madah iya enda ngelanggar tauka mutuska semaya iya. Semaya Tuhan iya nya kekal abadi. Kekal belama-lama iya. Nya kebuah ba Ah, Awen bisi nyebut tadi. Lebuh iya nyebut yes, I do ngagai wai sulu iya. Ya, aku deka ngagai wai sulu iya. Nama udah nya Awen, jaku udah nya semina pe Ah, betul. Semina pemati aja ulih nyerara tua begulai. Wow. Enda ga nya sempekat ti chukup balat beguna. No, pulai ngagai leka jaku tu. Puyan nya, Tuhan enda sekali-kali ngelengka, enda sekali-kali ngelanggar tauka mutus semaya Iya enggau kitai. Iya besemaya, Aku deka enggau nuan datai ke pengujung dunya. Padah ngurus pia. Tuhan deka enggau kitai datai ke pengujung dunya. Nama reti jaku datai ke pengujung dunya? Datai ke kitai kobos. Nama jaku kobos? Matai. Okey, datai ke kitai mati. Datai kitai ngagai garis te penamat. Lebuh kitai garis penamat reti nya ninggal ke dunya tu, apatah lagi ba dunya te ka datai enggau iya belama-lama kitai ba endur te pemadu badas te kumbai kitai serega. Amen. Serega. Padah enggau sepiak, serega nganti nuan. Amen. Puin yang keenam. Ya. Agi bisi puin keenam. Okey. Satu, dua, tiga. Nah, kati lagu Tuhan nak berubah? Tio, kati lagunya Tio? Okey. Aram kitai bediri bah belagu Tuhan enda berubah. Napa kini lagu nya? Okey nibuh kia narai ngachau tu kitai agi preaching okey. Ku ngasuh semina kitai angkat ngambi ke burit kitai enda pedih enal. Okey. Ketika lagu enda berubah Okey. Uji tiu uji kitu di kemua kitu tau yo. Okey, meri meri kitai siti aja sentence nya okey. Udah nya bala nitih magang. Okey. Enda berubah. Okey. Okey, satu, dua, tiga. Tuhan Yesus tidak berubah, tidak berubah, tidak berubah. Tuhan Yesus tidak berubah, berubah selama-lamanya. Pasal apa lagi? Tuhan Yesus tidak berubah, tidak berubah, tidak berubah. Tuhan Yesus tidak berubah, tak berubah selama-lamanya. Sekali dah. Tuhan Yesus tidak berubah, tidak berubah, tidak berubah. Tuhan Yesus tidak berubah, tak berubah selama-lamanya. Tuhan Jesus enda berubah, enda berubah, enda berubah. Tuhan Jesus enda berubah, enda berubah belama-lamanya. Tembiak jari ngagai Tuhan. Okey, aram kitai duduk. Okey. Endang amat perati keleka jaku ditu. Ya, iya enda berubah. Pengerindu iya enggau kitai. Pengasih iya enggau kitai. Semaya iya enggau kitai. Ah? Ya, Hebrew 38, okey. Oh, 13 8, 13 8 nama. Okey, mega bisi iya enda berubah enggau kitai. Padang urus pia, Tuhan enda berubah. Amen. Iya enda berubah. Iya sebaka kemari, sehari tu enggau belama iya. Paras pia, Tuhan sebaka kemari, sehari tu enggau belama-lama iya. Amen. Aram kitai bediri. Amen. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Nang amat Tuhan. Nuan Tuhan ti enda berubah. Nuan sebaka kemari. Nuan sebaka saritu. Nuan sebaka belama-lama iya. Tuhan ti penuh pengasih, Tuhan ti penuh pemanah deka enggau kami. Tuhan, awakka pengamat leka jaku Nuan tu Tuhan. Nuan enda sekali-kali mungkil semaya Nuan. Awakka tiap iku bala kami ukai semina ditemu ba runding kami tang ditemu ba pengasai kami. Kami ngasaika iya. We experience your goodness. Kami ngasai ke pemanah Nuan. Berkat tiap iku semua bala menyadi ku ditu Tuhan. Berkat tiap iku bala kami. Awak ke tiap iku kami ngasai ke pemanah Nuan. Awak ke tiap iku kami ngasai ke pengerindu Nuan belamaya. Jesus, tu tiap iku kami. Kami nyerah ngagai Nuan. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Yesusku, penyelamatku, tiada yang seperti Engkau. Setiap hari ku memuji. Tiada janji. Tiada janji seperti yang ada pada Tiada janji seperti yang ada pada Tiada janji Tiada janji yang seperti ada padamu ya Tuhan. ada pada Yes, hallelujah. Hallelujah. Nagamat Tuhan. Nadai janji, nadai semaya. Ti baka janji enggau semaya ti bisi ba nuan. Nuan nanggam sempekat nya enggau kami enggau darah Jesus Kristus. Lalu enda mutus ke lalu sentiasa ngamatka semaya nuan ti udah diberi nuan ngagai genap iku kami nengah anak nuan Jesus Kristus. Tuhan terima kasih. Kami megai janji nuan. Kami megai jaku nuan. Kami megai pengamat janji semaya nuan ba pengidup kami. Tu respon kami Tuhan. Kami arap ke nuan. Kami manggai ngelempai ke pengidup kami sepenuhnya ngagai nama ti bempu atas segala nama. Ngagai Tuhan ti atas segala Tuhan. Oh ti bekuasa ba langit dunya enggau serega. Lalu nama iya Jesus. Tuhan kami manggai, kami ngelempai, kami arapka nama Jesus nya nama ti bekuasa, nama ti enda kala bula ke semaya, nama ti ngamatka semua sempekat, semua utai ti udah diberi ngagai ngagai kami Tuhan. Nuan deka ngamatka. Amat jaku Tuhan Tuhan. Jaku nuan enda kala pulai lebu, enda kala pulai puang lebuh nuan bejaku, nuan ngamatka jaku nya ngagai kami. Terima kasih Tuhan. Puji nama nuan. Terima kasih Apai. Haleluya. Haleluya. Harap kita belagu-lagu tu baru. Haleluya. Lalu kita nyembah ya. Yes, haleluya. Janji dan bersoraklah bagi dia. Oh, bersorak amin. Pujian hormat kuasa bagi Raja. Gunung tunduk, laut bergelora. Isytiharkan janjinya. Yes, Lord. Bersuka atas perbuatanmu, sebanyak kekasih Engkau Tuhan. Tiada janji seperti yang ada padamu. Janji dan bersoraklah bagi Dia. Pujian hormat kuasa bagi Raja. Gunung tunduk, laut bergelora, mendengar namamu. Ku bersuka atas perbuatanmu. Selamanya kekasih Engkau Tuhan. Tiada janji seperti yang ada padamu. Tiada janji. Yes. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Pagi itu kami nerima engkau pengarap. Semua janji semaya Tuhan. Semua jaku Allah Ta'ala. Nyadi amat. Ba pengidup kami. Ba geraban gereja kami. Ba menua kami. Janji semaya nuan dikamat ke nuan. Dikenapi nuan Tuhan. Haleluya. Terima kasih Apai. Puji, basa, mulia semina ngi nuan siku aja. Terima kasih Tuhan. Semua pemesai nya, semua kuasa nya endang ngi nuan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi semua nyebut. Amen. Tebab jari ke besai ngagai Tuhan pagi tu. Haleluya. Terima kasih. Tuhan berkati kita. Tuhan ngau kita. Lalu yang mandang kemulia yang ada kita dalam nama Jesus. Amen. Amen. Amen.